Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Жакъасеб передачаялда нижехъ гьоболлъухъ руго Дагъистан Республикалъул Халкъияб Собраниялде депутатлъиялъул кандидатал МухӀаммад Шапиев МухӀаммад, ГӀабдуллаев ХӀасан ва Абухов КъурамухӀаммад. Дие бокьиланха КъурамухӀаммадги, МухӀаммадги, цинги ХӀасанги, кинаб партиялдаса нужеца нужерго кандидатура лъун буги, кинаб программа нужер буги ва гӀатӀидго бокьилан, МухӀаммад, дуца байбихьизе нужерго программалдасан ва гьабизе ракӀалда ругел жал рицани бокьиланха. Ассаламу гӀалайкум, хириял районцоял. Гьале тӀаде щолел руго нилъер Народный собраниялдеги Госдумаялдеги выборал. Гьениб выборазда гӀахьаллъи гьабулеб буго лъабго чияс, коммунист партиялдасан. Гьенив вуго дунги, ГӀабдуллаев ХӀасанги, Абухов КъурамухӀаммадги. Нужеда лъалеб батичӀин абизе бокьун буго, жалго-жалго лъун гӀадамазул изну гьечӀо кандидатура лъезе Народный собраниялде. Гьелъ ниж лъабалго ин руго цадахъ как кандидаты Народный собраниеха. Цо партиялсан. Нижер партиялъул руго, 15 гӀаги буго программалъул подпункталха гьаризе ругел жалазул. Дица къокъ бицине нужеда, партиялъ абулеб буго, чӀезабизе ккелин гьаб ахирал заманалда кванилги, промышленный товаразулги гьал багьаби цӀикӀкӀин. Гьединго партиялъ абулеб буго, гьабсагӀат бугеб 12000 гъурущ букӀине кколарин минимальный оплата труда, гьеб букӀине кколин 25000 гъурущил абун. Гьелъие къеркьелиги вуго коммунист партия. Коммунист партиялъул цогиги масъала буго, гьаб цодацигӀан Государственный Думалъ принимать гьабураб пенсионный реформа хвезабизе. Гьеб букӀараб бакӀалде бачине. Цогиги абизе бокьилаан, ахирал саназда нужеда рихьулел руго, нилъер власталда руго 10-ги 15-ги соналъ нахъе унарел гӀадамал. ГьечӀо меняемость власти. Гьелъ партиялъ абулеб буго, рукӀине кколин настоящий, честный выборалила ва гьел гӀемераб заманалъ хъулухъалда ругел чагӀи, гьелги нахъе ине ккелила. Нужеда лъала ахирал заманалда жаниб нилъер районалда, республикалда гӀадинги гьабун, кутакалда мискин чиясе лъикӀаб заман гьечӀо. Ахирал заманалда кинабго жоялъе цӀикӀкӀун руго багьаби. Балагье нужеца ахирал заманалъ цӀикӀкӀараб куц, багьаби токалъухъ, газалъухъ, стройматериалазухъ, бензиналъухъ. Гьеб щай гьедин бугеб? Гьеб буго нилъер хӀукуматалда буго гӀадлу гьечӀолъи. ГӀадлу гьечӀолъи сунцин бугеб? Гьеб цо партиялъухъ власть букӀин. Цо Единая Россиялъ гьабулеб буго гьаб кинабго халкъалъе гьабулеб зулму. Коммунистал гьелда данде руго, гьелда данде рукӀине руго. Халабе нужеца нилъер районалда чан хӀалтӀул бакӀ бугеяли. ЦохӀо бюджетникасе гурони, цониги завод гьечӀо, фабрика гьечӀо. Гьединго хал гьаби, жиб-жиб хъизамалда, жиб-жиб моцӀидасаце гӀоде ун руго гьезие щолел доходал. Коммунист партиялъул, нужеда лъала, цебе заманаялъ жиб чиясул букӀана ихтиярал. ГьабсагӀат цониги чиясул ихтияр гьечӀо нилъер районалъул глава вищизе, районный собраниялъул депутат вищизе. Жуго лъугьун нилъер народный собраниялде вищи дунан абизе. Гьеб кинабго кьун буго партиялъухъе яги власталда ругел хӀакимзабазухъе. Нилъер районалда жиб-жиб росулъан цебе рищулаан районный собраниялда депутатал. Гьанчи гьел гьечӀо. Гьанчи руго представительзабилги абун. Росал депутатасда вихьизавулев вуго районалда вугев хӀакимас, мун вукӀин кколев представитель абун. Щай гъав вихьизавулев? Гьев вихьизавула жинцаго абураб жоялъе гъов голосовать гьезив ин. ТӀокӀаб жоялъе гурелъул эб бугеб. Нилъер гьабсагӀат нилъер районалдаги республикалда законал хӀалтӀулел рукӀарани, гьеб киданиги букӀунароан. Имамги загӀиплъун буго ахирал заманалда жани, законалги чучун руго. Нужеда лъала нилъер ахирал заманалда жани цохӀо школалда кьола тарбия лъималазе. Гьанчи ахирал заманалда жани гьеб бакӀалде тарбия кьезе кутакалда кумек гьавулев вуго нилъер диниял чагӀацаги. Гьеб мадрасалда гьез малъулев вуго лъималазда кинабго жо. Гьединго гьезги абулеб буго гьезда хьвадизе кколеб къагӀида. Нилъеца гьезда абизе ккола гьелъул рахъалъ нужее баркала бугилан, тӀокӀав чи гьечӀелъулха лъималазе воспитание кьолев. Цей Совет хӀукуматалъ нужеда лъала букӀарщинал организациялги, гьез гьабулеб хӀалтӀиги, гьанчи гьел гьечӀо. Нилъер коммунист партиялъ цебе гьабун букӀарщинаб жо биххизабуна. Нужеда лъала нилъер гьаб Хунзахъ районалда букӀана 22 колхоз, кӀиго совхоз, кефиха букӀана ЦӀада. Гьединго хӀалтӀулаан Харахьиги ГьоцӀалъги заводал. БукӀана художественный комбинат. БукӀана филиал заводалъул ГӀарани. Гьанчи кин бугеб, цониги жо гьечӀо. Колхозалги риххана, техникаги хвезабуна. Гьелъул жаваб кьолев чиги ватичӀо, гьабсагӀатги гьечӀо. ЦохӀо дотациял рикьулел гурони, колхозалъул председатель хӀалтӀи рихьулел гьечӀони гьабсагӀат. ХӀалтӀулеб буго кӀиго-лъабго колхоз. Гьебги буго цо БакьайчӀиги ТӀанусиги, гьацӀалухъе азе бегьула колхозал ругин гӀадамазе хайир бугеб къадалъ хӀалтӀулел. ТӀокӀай гьечӀо. РукӀаращинал чахъабиги гӀачиги гьез хъун ричун лъугӀизаруна. Нужеда лъала нилъер сельский хозяйствоялда, колхозалда хадур рукӀарщинал ракьал кьуна сельский администрациязе. Гьез гьел пайдаги босичӀо, нужеда лъала гьадинго гӀурусун рукӀин, я рекьулел гьечӀо, яги гьелдасан цей хайир кьолел гьечӀо. Гьелъ цинги районный бюджеталде гӀарац кихан бачӀин цинги. Гьеб бачӀиназе районный властаца щибни хӀалтӀиги гьабулеб гьечӀо. Гьединги нужеда лъала нилъер районалда жиб-жиб росулъ руго гӀолохъаби. Заманги щвара хъизан гьабизе. Гьел жодорго эбел-инсуда аскӀор рукӀине кколел руго, гьезие рукъзал гьаризе планал кьоларого. Гьеб бищун кӀудияб проблема буго гьаб Хунзахъ росулъги. ГӀилла батулеб буго категория ракьазул батӀияб бугилан абун. Гьеб нижер росулъги буго, цогидал росулъги руго, гьел нус-нус гӀолохъаб руго рукъзал разе къварагӀун. Нужеда лъала цогиги кӀудияб нилъер проблема буго хъутаби. Ниж предвыборный агитациялъ щун рукӀана жиб-жиб хъутаналде, жиб-жиб хъутаналде щвана районалъул. Гьениб гьеде бихьана, цохӀо хвараб жо гурони гьениб гьечӀо. Техника буго хвараб, бокьал руго тӀатӀалде ккараб. Гьеб къачӀазейилан ракӀалдезин кколел гьечӀо колхозалъул председателазда. Гьезда гьеб гьабейилан абун районный руководстволъги абулеб гьечӀо. Оле, Семилахъалда Бащдаб росулъ гьечӀо лъин, бекун водонапорный башняго, чанго сон буго гьелъул. ГӀарац биччанилан абулеб буго, гӀарац киарал тӀалабулеб гьечӀо. Гьединго школалда гьечӀо спортзал. 200 лъимер руго гьениб. Учительзабаз гьечӀо къварагӀа тараб жо. Депутатазул абулеб гьечӀо дица, Народный собраниялъул депутат вихьунцин гьечӀо гьез гьениб. Нужер щиб къварагӀараб ине ккеларищ? Щиб партиялъул рукӀаниги, халкъалъул щиб бугеб нужер ранаги цӀехезе кколев чи ватулев гьечӀо. Ниж гьединго щвана ГӀочӀола росулъе. ГӀочӀола росулъ буго цӀияб бараб школа. Гьеб хӀалтӀизе толеб гьечӀо документал гьечӀилан. Щиб документал? Зелёнка гьечӀилан абун. Гьединго лъималазе гьечӀо спортзал. Гъоркь ккола буго нилъер гьединго колхоз. Колхозалъул фермаха, фермаги гӀадамалги руго гьениб гӀумру гьабулел. Гьез абулеб буго, рачӀунел уже 30, 40, 50 соналъ ругел чагӀаца абулеб буго, рачӀунел ругел Бабаюрталдаса, милиция гьавулеб буго жодода актал. Нуж щай гьаниб гӀумру гьабулел ругилан. Гьезухъ гьечӀощиниб документ. Гьеб районный властазда бихьуларого щуги, жиб-жиб нухалъ рачӀин-рачӀин гъозда гьавулеб акталги. Гьел гӀарзалъе ун руго, гьанир рачӀун руго, гьадин жо бугел жодорилан гьезул гӀин тӀавулеб гьечӀо. Гьединго халабин нуца 10 соналъ цебе ГӀахьалчӀи росулъ ва Хъутаналда бачана газ. Росулъ гьечӀо, миллион гъурущ къварагӀун авулев гьелъухъ. Миллиард гӀарац буго щолеб жиб-жиб соналъ Хунзахъ бюджеталде. ГьечӀищ гьезул цо миллион гьанчи 10 соналъ гьагъаде рехун руги росулъ газ бачине. Гьелъул тӀалабал чиги гьечӀо гъова. Гьелъ бокьун буго, гьелъ коммунист партиялъ абулеб буги, гьаб гӀадамазул тӀалаб гьабулари гьаб власть хизизе ккелин абун. Цебего заман щун хизизе. Гьезул гъоб народный собраниялда, гьезул большинствоги букӀун, гьез цониги толечӀо халкъалъе пайда буги закон принимать гьабизе. Гьебги жо буго дова Россиялдаги. ГӀадамазда лъазе ккола, гьабсагӀат буго нилъер кутакал лъикӀаб возможность дандеги рахъун, гьеб партиялда нужее гӀелин абизе. Гьезухъа бахъизе ккола гьагъаб конституционный большинство народный собраниялда. Гьелъ къварагӀун буго гьаб халкъалъ, мискинаб халкъалъ хасго, кквезе коммунистал. Гьез гуро нужер тӀалаб гьабичӀо, гьабизеги гьечӀо. Гьединго рачӀине ккола выбораздеги, кьезе ккола коммунистазе дуе Государственный Думаялдеги. Добаги гьеб положение буго нилъер. Гьелъ дица ахӀулел руго киналго Хунзахъ районалъул гӀадамал коммунистазе голос кьезе. Нужеца нижее голос кьун хадув, ниж кидаго рукӀин руго нужер къварагӀаралъеги, нужеда хадуги, нужер киналго нужеца абурабщинаб жо тӀубалелги. МухӀаммад, дуца бицаралсан бачӀунеб буго суал, жакъа дуца гьолеб буго, рухӀияб церехъаца гуронани, школалдаги цогидалдаги лъималазе воспитание кьолечӀилан. Гуро, гуро, гуро. Кьолеб буго, гьагъаз гъозда тӀаде азги кьолеб бугин, лъикӀ бугили абулеб дица. Гуро, гуро, гуро. Гьагъазги нилъее кутакал баркала кьезе ккола гъози, гьазги кумек гьайз байбихьана ахирзаманалъ, гьеб кьезе. ГӀемер чи ватизе вулайищ телевизор хъваларо, гъозда, мисалалъе, не, мекъи бичӀчӀизе вуларо. Учительзада тӀа гьанчи гуро. Гуро, гуро. Цебе нужеда лъала совет хӀукуматалда бугеб мехалъ, рухӀанал чагӀазда гьукъун букӀана лъималазе. Да. Гьанчи гьебги кьун, гьелъ кутакал лъикӀ буго, лъимал хьвадулел руго мадрасаялде, лъайги босулев вуго, цинги кинабго диналъул лъазе кколищин жоги гьезда лъалев вуго, гьеб лъикӀ буго. Гьеб букӀинчӀо яни квеш букӀунан. ХӀасан, дуцаги бокьиланха партиялдасан дурго пикру загьир гьайзе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял, избирателял. Гьани МухӀаммадица бицахъего, тӀаде щвана нилъер избирательный период. Гьеб избирательный периодалда коммунист партиялъ, гьаниб бицухъего Махачкалалдасан, рескомалъ рихьизавун руго ниж гьабалго от компартии кандидаталлъун Народное собрание Республики Дагестан. Общий нилъеца гьаниб газеталда бахъараб 64 кандидат руго нилъер районалдасан вихьизавун, нилъер районалдасаги руго, бадиб-бадиасаги руго гӀадамал. Партиялдасан лъабго чи вихьизавун кӀаниги цо чи уна, но всё равно гъоб бихьизавара агитационныйги цогидги хӀалтӀази хӀукуматалъ гъодин ихтияр кьун бугелъул, лъабгоял одновременно гъоб хӀалтӀ дотӀо гӀахьаллъизе ихтияр кьун буго. Ну, гьани основной жо, выборде рачӀунехалъ программа рукӀунайищха? Сундуе гӀолон щиб бицине, щиб гьайзе рачӀин вугилан. Программа общий буго Москвалдасанго ЦК-лъ утвердить гьавураб Коммунистический партия Российской Федерациялъул. Гьениб рихьизарун 15 основной позициялги руго гьал, гъол агитационный брошюрадаги кисги бихьизги гьамун рес росатлъи кьунани. Основное внимание гьени обороналдеги, мехалъ внешняя политикалде хутӀизегӀан, киналго суалал охватить гьавун вуго гьел, киналго рицун ани общий нилъер заманги букӀунарелъул, гьани гьанже расулиан гӀадамазе къваригӀараб щиб? Нилъеда лъала, нилъги гьитӀин чагӀи гуро, гьабсагӀат вугев молодёжалда бичӀчӀичӀунанги. Бищунго халкъалъ къваригӀараб жого стабильность. Берцин хӀалалъ букӀин ккола къай стабильность гьечӀони, экономический букӀин ккола къайдалъ щулалъиги гьечӀонани, гӀадамазул рукӀа-рахъинги лъикӀ гьечӀони, гӀадамал мискинго ругони, естественно, хӀукуматалда стабильностьги букӀунаро, хӀакимзеги какула, имахал гьабул жоялдеги рази рукӀунаро. Гьаниб битӀунайилан МухӀаммад гьабсагӀат нилъер къасис радесалде исана пандемия щищ жоялдеги рехун гьавура кутака рост цен по всем видам товаров. Гьеб нилъеда регӀунда бихьулев къваригӀараб жо босулев чи гӀада бищун цебе строительный материал буги кутака. ГьабсагӀат нилъер районда букӀун лъала нилъеда гьадигӀан кутака захӀматаб яшавалда ругел чагӀаца минабаз ккани. Эл, къобго заманалъ нилъер практически уже ахирисе 9-10 соналъ цӀакъ незначительный гурони повышение зарплатаги пенсияги гьечӀо. 10000 гъурущ щолел чагӀи руго нилъер районда изагӀан. Щун босиги 10000 гъурущ щолев чияс миналъе къваригӀараб жо, гьебмехалъ коммунальный оплата гьавларгойил аб щун гьайзиги. Минимум 5000 уна моцӀи за газ и электроэнергию. Абосун нилъер гьебмехалъ гъоб щайил гъодин бугил аврахалъ, критика аврахалъ бокьулечӀо. Щайгурони, советский заманалъги букӀана вас, властги букӀана, партияги букӀана, гьаб компартия буго, 903 год, нахъе партия большевиков гӀуцӀар бищунго старая партия. ГьабсагӀат Госдумалдаги кӀияб месталда партия буго, 343 депутат вуго коммунистазул, 333 вуго Единая Россиялъул. Власть къасис радайсал хисуларлъи лъалун лъеда. Лъицаниги щуниги мехалъ конфликтал гьайзеги цоги жолъи ахӀулечӀо. Къваригъ буго, халкъалъе бищун цебе буги власталъги, гьечӀогун тӀаде рищулеги гьав дополнительно выборалде риччануги партияцаги, авли буги критикаги учитывать гьавун, гӀолари рахъалги халагьун, хӀалтӀи гьайзе къваригъ буго бищун цебе халкъалъул рукӀа-рахъин лъикӀлъизелъи. Гьелъи мехалъ гьабулеб жо гьабсагӀат ругел властаца щиб гьавулеб авни, бокьа-тӀараб багьанаги ратун, Москваласан Путиница гӀарац кьолечӀилги ан, бажарулеб жоги гьавулечӀо. ГьавулечӀо, нилъеда бихьулеги гъоб кинабго гьаниб бицун бажаруларо, но гьеб гьечӀолъи нилъеда бихьулевха. Гьайзе ккола, гьавулечӀолъиялъул хӀасилалда гӀадамаца авулев вуго кьеларел голосал, например, ниж гъоле хъуталда щварахъалъ авулев. Нижедаги ан, нужееги кьеларел, щайгурун божуларила, нужеца щайила доб Единая Россия дудин тун бугилан. Эхеде щвелде жодор голосал тӀагӀун вугел, жодос кьеларин рукӀарайлан, гьел цӀуни бажаричӀин нужехъайлан. ГьедигӀанги лъитӀаниги божулариалда халкъ ккезезеюлищ, нилъер чагӀи гурищ гъол? Къасисрадайсал бокьараб багьанаги ратун оптимизация или сокращение гьавулев вуго, гьебмехалъ ликвидация гьавулев вуго. ХӀукуматалъул законалда хъван буго, ихтияр бугеб жо буго оптимизацияги сокращениеги гьайзе. Но с учётом экономической целесообразности, законги соблюдать гьавун гуронани, просто гӀарац гӀолечӀилги ан сократить гьавулел чагӀи рукӀунаро гӀадамалги. Щайгурун гӀадамал сократить гьавулев чиясулги лъималги руго, хъизаналги руго, гъозги хьихьизе ккола гъол. Нилъеца халай гьабсагӀат гъой Махачкалде рищулев, депутатал Москвалде рищулев. Гъозул оплата кигӀан бугел халай. Минимум 100-150 гӀудай гьанир ругезулги гьатуларо, ва Москвалде ругезулги 500 тысяч асиги, цоги асиги. Гьел чагӀаца жакъа халкъалда гьаракь кьелги ан тӀумахъо Москвалде щварого, 10000 гъурущ гӀолила гьаб халкъалъе нилъер щайилъухъила ан, 12000 гъурущ гӀолила айзе бегьилищ гьелде. Гьел къваригӀун буго гьал рищарал чагӀаца щугьищаниги. ГӀадамаздехун бер балагьи цӀикӀкӀинайзе. Гьал гӀадамал нилъер гӀадамал гьал гури, гьал дугьа къватӀир руги цогидал ругел чагӀи гуро. Халкъ мехалъ крайностьде тӀайизе бегьуларо. Гьеб гьабизе рейсалги руго, нилъерго районалъул авнани. Нилъер районалда гьабсагӀат ландихъ сохъего. Цониги Советский Союз биххарас нахъе производственный гӀадамал хӀалтӀизе гьабура, гӀадамазе продукция кьезе гьабура производственный объектал гьечӀо. Кий кьезе гӀадамаца бугеб продукция, халай гъохьендалъиялдеги, цоги-цогидалде, пихъ кьезе гьечӀо киниги. Сельхозпродукция гӀезаларгуйил ала, гӀурахъо кий кьезе, квас бухӀулев вуго. Советский заманалъ бищун кутакалда одно из ведущих район букӀана Хунзахъ район. Колхозалги руан миллионерал. Якъ къоялда гӀадамаца кьезе, кидаги кьезе бакӀечӀогун, кьуралъухъ 5 гъурущ гурун тӀоларогун квас бухӀулев. Гьелде ккезе бегьулищ власталда, действующий власталъ гӀадамал? ГӀадамазул гурищ гьаб власть гӀуцӀуме, конституциялъ хъван буго, население осуществляет местное самоуправление законалдаги. Через выборные органы. Божилъи гьаб бищун бугехалъ, шар-шар жоги бицун, гӀадамал тӀаса рихьизегӀан, гӀадамазул проблема тӀвачӀун рукӀине бегьуларо. Гьединлъидал компартиялъ гьанир рихьизар основной направлениеги буго мехалъ бесплатное образование, здравоохранение лъикӀ кьезе, налогал 10% от дохода всего, дохода гурони босула реформа гьайзе, гӀадамазе данде бигьалъ гьайзе. Перед выборами разовый мехалъ увеличениеги гьавун, гӀадамал рукӀа-рахъин лъикӀлъуларо, гьелъие основной кӀвар кье коммунистазулги, гьединлъидал дун щайин лъура компартиясан цоги партияс гьечӀил эзиял щай гурони, кидав компартиялдги вукӀана, Советский Союз, КПСС-алдги вукӀана, определённый гӀадамаца гьелъул определённый политикаги курсги хвезеги гьавун биххуин ун, гьеб партияс нахъеги инчӀо, ине ракӀалдеги гьечӀо, Аллагьас хъван батани, мехалъ бажарар хӀалтӀи гьанжелъагӀанги гьавуна, гьанже ас нахъеги гӀадамазе гӀолон гьабизеги вуго. Нужее киназего баркала, мехалъ Аллагьас унтаги. Нуциг бокьилан, Къуран МухӀаммад. Ассаламу гӀалайкум, районалъул избирателал. Гьаб бакӀалда дие цебе какараца бицана коммунист партиялъул буги программазулги буги бербалагьиялъулги, сундасан байбихьизе бегьули кин бугели. Дун ккола Хунзахъ районный комитеталъул коммунист партиялъул секретарь. Нижецаги определённый хӀалтӀи гьола гьениб районалда бугеб гъаб жолъи, мероприятие гӀахьаллъи гьола руго суалзал. Дир партиялъул орахала, дун вуго партиялъ воспитание кьурав, партиялда гъурав чи, жакъа цингиги батӀия бачӀунила замана жолъун хисизе рес гьечӀо чиясул бербалагьиги, чиясул гӀамал-хасиятги ва заманалъ кьураб воспитаниялда. Це букӀунаан нилъер коммунист партия власталда буги, гьала правительство хӀалтӀулел заманалда, киса-киги план принимать гьавниги, план тӀугьаниги, щи гьавниги олан под руководством коммунистической партии правительствалъ гьанир гьадин хӀалтӀайилан. Жакъа щив вугев? Жакъа под руководством ил оржо гьечӀо, правительство гьанил ол рагӀиги гьечӀо, жакъа буго Единая Россиялъ банила школа, банила садик, банила нухал. Ну, Единая Россиялъул жудорго бюджет гьечӀо, Единая Россиялъ правительствоги, хутӀарчагӀиги добегӀан къазевел руго жудорго цӀаралъун. Гьеб кинабго бицун кколеб хабар гуро, гьеб буги гӀадамаздехун бербалагьиги, киса-киги букӀана Путиница жуго вищулехъала кутакалда рагӀи кьун букӀана халкъалъе, жинца пенсионный возраст цӀикӀкӀине гьайилайила жувани вукӀагуйилан, цене рахине риччаларилан. Щив гьорав? Благосостояние лъикӀлъидайилан. Да, благосостояние лъикӀлъана. ЦӀикӀ рахана багьа продуктазул, благосостояние цӀикӀкӀана. Гьавана цӀикӀкӀине пенсиялъул гӀадамазул возраст, благосостояние цӀикӀкӀана. Лъицо гъоб гьора? Это всё под руководством гъоб Единой России. Гъулда олечӀ Единая Россия гьавнил он, щай гурони гъоб бихьулеб буго мекъи ккун букӀин жакъа, ахиралде выборал кампания кколехъала, Справедливая Россияги ахӀтӀелев вуго мекъи гьавнила реформа пенсионныйилан. Дие гьадин жо гьайзе бокьун буго, выборалда хурхун. Дир кандидатура ккун буго Хунзахъ росдал советалдеги. Дун вуго коммунист, дун вуго коммунистазул командаялда. Нижер советалда ругел депутатазул буго гьениб команда коммунистов. Гьала дица гьарулев вуго росдал жамагӀаталдаги, нижер коммунистазул вакилзаби голосал кьейилан, жив чиясе аскӀове рилълъун гьарулеб гъаб жоги букӀунаро, гьаричӀогойилан тӀаса лъугьа, дица гьарулев вуго нужеда диги голосал кьейилан, коммунист партиялъе голосал кьейилан. Нужее баркала. Бугищ нужер цоги тӀаде жо гьайзе бокьараб жо? Буго, гьадин гӀади бокьила, нилъер Къурбан ХӀажицаги абулеб гъоб, нилъер Госдумалдеги, Народный собраниялдеги гурони Хунзахъ советалдеги гурищил, гьениб 60 гӀанси кандидат вукӀана, гьанже дагьлъун вугилан. Да, цо букӀин кколариалда, жодор гьоркьо да бакъецги бахӀсги цӀикӀкӀинавулев. Нилъ кидаго гьел щиял гьавулев, нилъер лъала гьанир кин унелги. Бокьилан киназдаго айзе, рищезегӀан, гьелда гъоб ракӀ хвар. Пайдаго гьечӀей гъоб жоялъе гӀолон, цоцазул ракӀ хваржалги гьечӀого, цоцазе гьоркьо жахӀдаги гьечӀого, конфликталги гьечӀого, берцин хӀалалъ. Цей советский заманалъ гьадинан гъоб музыкал гъоркье рукӀунан ине, гьел вершиядеги ине, щинги цоцазул ракӀ хваржалги гьечӀого рукӀине, берцин хӀалалъ конфликталги цоги-цоги жоги гьечӀого ине. Щай гурони, гӀадлу хваржа гьорахъ нилъ доб асрадайсалде, гьанже гъоб телевидение гурониги, интернеталдеги бугищиналде бихьизеги гьавула, суризеги гьавула, берцин хӀалалъ рищиялги гьайзе, рищияда хурхун цоцазе гьавулеб критика букӀун, цоги жо букӀунилан, абидайги рукӀинчӀун рукӀине, нилъ къварилъ кканиги, гӀадилъ кканиги, абаалда районалда руго чагӀи руго, рукӀин ккол чагӀи руго, цоцазда аскӀове рачӀин ккол чагӀи руго, партиялъ, гьадинаб система хӀукуматалъ ургъун бугеяхъалъ, кандидаталги рукӀуна, данде-дандеги рукӀуна, споралги рукӀуна, элъ бокьилан бищун цей гӀадлу-низамалда берцинго гьеб рищиги тӀойтӀизе рищарал кандидатал депутаталлъун ина, рищичӀел жодорго гьавулеб хӀалтӀи гьайила, киназего гьавуледан нилъинеги, ракӀалда ругел мурадал тӀойтӀизе. Алаха, хӀурматиял телевизоралъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб кандидатазего бугеб дандчӀвай, дида ракӀалде ккола щивав чияс хӀисаб гьабилин, пикруги гьабун, нужее данде ккараб партиялъеги кандидатасеги голосги кьелин, цоцазда гьоркьоб гьуинлъи, вацлъи, щулалъиялъе ракӀ хвечӀого гьел рищиялги районалда тӀоритӀилилан. Нужее заман батаралъухъ, хӀурматиял тӀаде рачӀарал кандидатал, баркала, Аллагь разилъаги, нужер гьабулеб данде бихьини гьабеги. Амин. Нижер канал тӀаса бищаралъухъ нужее баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги.